Minik tavşan Pamuk ve ormanın temizlik kahramanları. Bir varmış, bir yokmuş, masmavi bir gökyüzünün altında yemyeşil bir orman varmış. Bu ormanda beyaz tüyleriyle ünlü minik tavşan Pamuk yaşarmış. Pamuk, çiçekleri koklamayı, dere kenarında koşmayı ve arkadaşlarıyla oynamayı çok severmiş. Ancak bir gün ormanda tuhaf şeyler olmaya başlamış. Pamuk, bir sabah uyandığında dere kenarında plastik şişeler, poşetler ve kağıt parçaları görmüş. Üstelik en sevdiği çiçeklerin yanında bir sürü çöp birikmiş. Hemen arkadaşlarına koşmuş. Köpek dost, sincap ceviz, baykuş bilge. Ormanımız kirleniyor. Bir şeyler yapmalıyız. Hayvanlar toplanmış ve durumu konuşmuş. Bilge baykuş ciddiyetle. Bu çöpleri insanlar bırakmış olmalı. Ama biz de onları temizleyebiliriz demiş. Pamuk hemen bir plan yapmış. Önce çöpleri toplayalım. Sonra insanlara bir mesaj gönderelim. Onlara doğayı korumanın önemini anlatmalıyız. Ertesi gün tüm orman sakinleri işe koyulmuş. Köpek dost çöpleri pençeleriyle topluyor. Sincap ceviz plastikleri ağaç dallarına asılı sepetlere dolduruyor. Pamuk ise yapraklardan yaptığı eldivenlerle cam parçalarını topluyormuş. Bilge baykuş da bir ağacın dalına oturup temizlik şarkıları söylüyormuş. Doğa bizim evimiz, koruyalım hep birlikte. Birkaç gün sonra orman tertemiz olmuş. Ama Pamuk, insanların tekrar çöp bırakmaması için bir şey yapmak istemiş. Hep birlikte ormanın girişine rengarenk taşlarla bir mesaj yazmışlar. Lütfen çöplerinizi alın, doğayı koruyalım. Bir süre sonra insanlar bu mesajı görmüş ve çok utanmış. Artık ormana gelirken yanlarında çöp torbaları taşımaya ve piknik yaptıktan sonra her şeyi toplamaya başlamışlar. Hatta bazıları ormana fidan bile dikmiş. Pamuk ve arkadaşları zafer dansı yaparak kutlama yapmış. Artık orman eski güzelliğine kavuşmuş. Hikayenin öğüdü. Sevgili çocuklar, doğa hepimizin evi. Onu temiz tutmak, çöpleri atmamak ve canlılara saygı göstermek hepimizin görevi. Unutmayın, küçük bir çaba bile dünyayı değiştirebilir. Puncay,